Bese ngiyaphuma. Kukhona nje okungiphathe kabi, ngihleli lapha emuva. Angazi abantu abahlala emuva bahlale bey'tshela ukuthi bayini most nje. Isikhathi esiningi abantu abasuke behlele emuva, angazi noma mhlawumbe kubona kusuke ukuthi bangcono kunabantu abahleli phambili. That is why esikhathini esiningi sithi isiZulu isuka muva likhona izagile. Mostly abantu abebethola la bekuwabantu abala. Ngokuthi emuva kuhleli obhuti, osisi bayifika abatholile, iningi abatholanga. Ngaqala ukuganga at the age of 12 years, ngitshontsha, njengoba nala esikoleni senikhona abantshontsha imali eziningana, amafoni eziningana, ngitshontsha ama-calculator, ngitshontsha amapeni, ngiyeba amasela asona i-uniform yesikole, ayanyanyisa. Right? Most esikhotheni basona nge-uniform yesikole. Uyambona umuntu aphele ejele, uyambona umuntu aphele emgwaqeni, abe yiphara, abe usikhotheni, ukuthi lo usikhotheni ocashe nge-uniform yesikole and kusasa uzoboshwa. Mhlawumbe abanye benu sebeke bajika ngisho e-police station, sekuphela abantu bashaye ngey'mpama noma mhlawumbe bakhiphele omesi, kodwa uyafunda usikhotheni onjani osonga nge-uniform yesikole. Umuntu ohlala e-toilet, ashiye i-toilet kubo, afuna ukuhlala e-toilet yesikole. Alikho i-toilet ekakini. Ma u-enjoy ukuhlala e-toilet, hlala e-toilet lakini, uyeke uzokhuluma toilet yesikole, ngokuthi abantu bayarelease ngesikhathi sokuthi bacelile noma isikhathi se-break. Wena uma ukuthi uya-enjoy ukuhlala e-toilet, hlala e-toilet lakini. Angikho lapho. Kuningi osekukhulunyiwe. Ngizokhuluma nje ngami ukuthi mina ngabo ngaqala ukutshontsha at the age of 12 years, ngase ngitshontsha futhi ngase ngikwazi nokukhanda uqhwasha okubulala umuntu. Angizile ukuzokusabisa. Mhlawumbe abanaphambili bangibona noma ngimhlophe nje emzimbeni, umzimba wami ukhavwe ngama-tattoo. Most of them ayakhuluma le mbhalo enithanda ukuyibhala ningayazi. Mhla usunenkinga kusasa, awukho umbhalo ongena-meaning behind. Mhla usunenkinga kusasa, ungene nje icala ukushaya umuntu, ufice iy'boshwa ejele zithi, "Kusho ukuthini lokhu?" Uthi, "Hayi, ngangiyibhalela nje nabangani bami." Ziqale kupheka ukuphapha amaqeza kuphendula umfazi. Njengamanje kungaba yinto engathi iyahlehlekisa, but mhla isiyenze usuyi-experience, uyokhumbula into engishoyo and kuyophela konke ngempela. Ukuphapha kuyakuphela, ukuphapha ejele. Okay, ngawenza amacala at the age of 12 years old, ngiphuma ngingena, ngiphuma ngingena, ngoba phela ngangiseyingane ngaphansi nesonzana. Kwaze kwafika la okuthi khona sengizibona ngimkhulu kunesikole, isikole asisangifithi. Mangibuka isikole sengiyibona ngingaphezu kwesikole. Khumbula phela ukuthi ngaqala ukutshontsha at the age of 12 years. Yonke into oyenzayo u-generate amandla kuyona. Ngesikhathi untshontsha, unikeza i-character yokuntshontsha ama-muscles, iyakhula ibe strong, igcine isitshentshi ungasantshontshi-ke manje. Thatha ngenkani, sewudinga ini usathe ngenkani? Udinga ukuthi ube nesibhamu, ngithi ngeke uthathe ngenkani usibhakele. Uma usunesibhamu, indawo ozoqala khona-ke manje usuwuthatha ngenkani. Umuntu uma egqoza into yakho, uzokwenza njani? Khona umuntu abangasabi isibhamu, omunye nje njani, uzomenza njani lokho? Lokho ngeke uqombe wesibhamu, umuntu into yakhe, emva kwese kutshela ukuthi ubalele lokho isibhamu, uzombulala. Okay, ngithe i-character yento eyenzayo, wena o-generate amandla kuyona, oyinikeza ama-muscles, ibe nama-muscles, bese kuthi kusasa bese wena futhi u-reapa imiphumela yayo. Ayikho into naphumela useshini ukuthi sijeni. Ngifuna ngithi amajele awu-3 before bese ngiya kulokhu engifuna ukuqeda ngakho, njengoba ngikushane kakhulu. Mantombazane, ushilo ukuthi khona umfethu khona khona bathi indlela esi-expose ngayo iyona yenza ukuthi kusasa niphele emathaveni. Ijele lakho lelo. Uma ngabe ungafanga, uzophela ethaveni, ijele lakho lelo, because ngicabanga ukuthi ubuhle benu iyona nto ongihamba uqhakambisa. Uthe usijele ufuna ubuhle bengqondo, hhayi komzimba, hhayi ukuthi umi kanjani. Ijele lakho kuzoba ithaveni kusasa, or ube isipothe ethobeni, or wenze umsebenzi ongayithandi. Nina bafana, ngifuna ngidila nami kakhulu ubukhotheni. Abaningi benu nobukhotheni obubhedayo, namacala okushaya iy'ngane zabantu ngamantombazana. Kusasa ungeyimama, kusasa uzowafica e-police station ushaya ingane ehlanyayo nabazali bayo, bafike bakubophe. Njengoba uthi u-grade 12, ungabe usubhala u-grade 12 ngaphakathi, ubhala usubhala ngaphandle, ubhala usubhala ngaphakathi. And wazi ukuthi uma ungabhala ngaphakathi uzosungula ama-fingerprint. Kungenzeka uma usuqedile ukubhala, lisaqhubeka icala ugwetshwa, uzobafica abantu abashaya inombolo eshokokunjana kwakunjena. Bawumisa ukuthi ngaphakathi, abantu babayela ngaphandle nikhulume into ezingazalisekela ngaphakathi ama-26 angempela azofike akuwashise impahla uphenduke umshado. Uma ungawuthi ama-26 uzofika ama-28 azofika kwenza umfazi ngaphakathi. Uyophuma usufake ipampasi ngeke uzusitshele ngaphandle uphendulana vele into engahlukene nawe. Ngaboshwa ngineminyaka ewu-19, ngagwetshwa ngineminyaka ewu-21, ngahlala iminyaka ejele ewu-16 plus 3 years ngisekuyi-waiting trial ngingakagwetshwa. Kusho ukuthi ngihlala iminyaka ewu-19 ejele, ngaphuma ejele sengina-36 years. Ngangigwetshwe 56 years. Now, izinto engayibona ejele ngiyokhuluma ngazo ngelinye ilanga. Akumnandi ejele. Engifuna ukusho ukuthi hlukana nokuphapha, kakhulukazi into engenisa ey'ntweni ey'ningi ukuphapha. Noma unganengcindezi ekhaya ungebi, ungabambi inkunzi, ngoba kusasa i-department yokugcina kunawo wonke ejele. Yini awuzophelela khona uma ukuthi awuboshwanga mhlawumbe wagwetshwa. Lama-fingerprint akho azohlala uthi usuqedile nasevasithi usuthi uyo-aplayela umsebenzi. Bese ufika bathi siyakuthatha impela, siyabona ukuthi uyikhandidate esiyidingayo, awuhambe uyosenzela iy'thupha, bese ziyabuya iy'thupha lapha usuzenzile. Yizona iy'thupha ezothi unembeza wakho ukuthi konje naye ngaba necala lokushaya noma lokweba. Zibuze wena ukuthi basazokuqasha yini. Sengiphumile ejele, ngiqede u-grade 12 wami ngaphakathi ejele. Nga-enroll ne-college College. Ngine-degree kwi-biology. Nginamanye ama-short courses nama-long term courses, but angiqashwa ndawo. Ngenza njani? Ngangizosa ithupha. Uzohlangana nawo le kusasa. Nani mantombazane ningayenzi ithupha. Uzohlangana nawo le kusasa yethupha eyokuvimba kuyo yonke into empilweni. Uhulumeni afika athi hhayi lo muntu lo mina sengimrehabilitate-ile, usefithi ukuthi engaya ngaphandle ayohlala nomphakathi. Uma ufika usuhleli nomphakathi ngaphandle, uhulumeni uyena muntu wokuqala okusadlalayo ongakuqashi. Owesibili okusadlalayo ama-private companies ngeke aze akuqashe uma ngabe lo othi wena yena usesiqolekisa isimilo sakho engakuqashi. Uzosithemba kanjani ama-private companies ebeni uhulumeni othe sengingacorrecte isimilo yena engasithembi? Iphathe kahle. Ukufa nokuphila kwethu.